Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no peb rov qab los kawm phas xas Askiv dua yom. Hnub no ces kuv qhia txog tias lesson 2, lesson 2 ces npu thib ob yom. Npu thib ob kuv qhia txog cov I, she, I, he, she, it, we, you, they yom. Hnub no ces peb los kawm txog cov no yom, hais tias nws no tus twg yuav mus nrog tus twg, tus twg yuav mus nrog tus twg thiaj yuav siv tau thiab thiaj yuav siv thwj yom. Ces hnub no peb los kawm ua ke yom, peb los ua ke yom. No lawv tias positive, positive no tus no positive yog npau lauj yom. Peb los nyeem ua ke yom, tias nws ab li cas rau li cas yom. Cov no tias I, I ces tias kuv, tias kuv. Quiet, quiet, I, quiet. Mus rau tus M, M, I, I, tus I no, tus I no nws mus laib nrog tus M no nkaus xwb yom, nws mus tsis laib nrog tus is los tus R, tus R no nrog tus is no, tus I mus tsis laib, I ces mus laib nrog tus M no nkaus yom. Ces nej cwj, nej cwj tus I mus laib nrog tus M. Tus yam tias I am a student. I am a student. Tias I am a student. I am a student. Student ces kuv yog ib tug nav hiam no yom, nws mus laib rau tus am no nkaus yom. Ho koj rau tias koj rau rau tus is, nws yog tias tus are no ces nws tsis thwj yom. Koj rau tus are los yog tus is, tias I is, I are, nws tsis thwj yom. Ces nws yuav tsum mus rau tus I am no xwb yom, I am no nkaus yom. Quiet, kuv, kuv yom, kuv ces yuav tsum mus rau tus I am a student no nkaus yom, lawv thiaj mus rau tias I am. Ho tus no ces lawv tias she, he, he, she, it, we, you, they no yom. Tag nrho cov no yog cov kuv ua maim, lub maim no yom, ces nws yuav mus rau tus is yom. Tag nrho peb tug no yom, tag nrho tus he thiab tus she thiab tus it no ces mus laib rau tus is no nkaus yom. Nws kuj mus tsis laib rau tus are los tus am no thiab, mus laib rau tus is no. Ib tug no nkaus yom, peb tug ces mus laib rau tus no yom. Ho peb tug hauv no los mus laib rau tus no nkaus xwb yom, nws mus tsis laib rau tus no thiab tus no yom, nws mus laib rau tus are nkaus, tus we, you, they. We, you, they no ces nws mus laib rau tus are nkaus yom. Tus no lawv hu tias npu lus thib neej yom, npu lus thib neej tus I. Ho cov no ces lawv hu tias npu lus thib xam yom, npu lus thib xam cov no no yom. Tus he los tias she los tias it, npu lus thib xam cov no no yom. Cov no tias siv laib rau tias ib leeg, ib tug txiv neej los tias ib tug poj niam no, los tias tus aub los tus miab ib tug, tus man no ces tus it, it nws yog lus Nplog ces lawv tias man, los lus Hmoob tias nws, tus nws tus tsiaj, tus nws siv ua rau cov tsiaj los tias cov khoom, lub khoom no ntawd yom, tus man. Ces lawv tias he, he, he no ces los pub xais, tus txiv neej, ib tug txiv neej. She, tus poj niam, she, she poj niam. Tus no ces we, we ces peb, tag nrho peb coob leej yom, kuv thiab muaj ob peb tug phooj ywg yom, ces peb, ob peb leeg yom, ces we, siv rau tus we. Ob leeg ces mus ces we yom, mus rau peb yom. Ho tus you, you no nws siv laib rau koj los yog tias nej. You, you los kuj siv rau nej thiab. Yog tias koj tus phooj ywg nrog rau lawv ib pab tod ces koj muab lawv tias nej, nej, ces you, you xav mas Tus U nws xam maj sim laib dua cov no lais thiab cov no noib yom. Cov no noib ces tias nws ib leeg, cov no lais ces tias tag nrho lawv tod, tag nrho nej yom, nej yom, ces tias you. Mas tus they, they, they ces mus rau siv mus rau tias lawv, lawv coob coob nyob puag tod tias lawv, lawv, lawv yom. Koj muab lawv tias lawv, they, they. Nplog ces tias pob qhauv, pob qhauv, they, they. Ces peb los mus ab no ke cov no, tias I, he, she, it, we, you, they. Mus ab rau cov no ces cov no ces thiab no ces mus ab nrog cov peb tug tom no yom. Peb tug tom no ces tus no yom, I am, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Ho cov nyob rau tom no ces yog cov nyob yom. Cov nyob rau cov no ces yog cov nyob los ntawm cov no yom. Lawv tias cov nyob yom. Tus no, cov no cov tes yom, cov no cov tes yom, cov lawv sau tes tes yom. Ho cov no ces cov nyob yom, koj mas nyob ces muab tus a, muab tus e, muab tus e no tshem tawm, muaj ib lub mais cuv nyob rau saum taub hau no yom. Muaj ib lub mais cuv nyob saum taub hau no ces muab tus e no tshem tawm, muab tus i no tshem tawm, muab tus a, muab tus a los tus e no tshem tawm yom, muab tus e tshem tawm ces muaj tus mais cuv, tus mais cuv saum no. Ces no lawv ua tias cov nyob yom, cov nyob los ntawm cov no los yom. Ces yog nej mus pom tom tej lawv sau tias li no ces yog cov nyob los ntawm cov we are. Los pom tus yog tus no ces tias tus you are yom, yog cov nyob xwb no yom. Ces peb mus ab cov no, cov nyob tom ntej, peb ab cov nyob, cov nyob tom no nws tias I'm, I rau am, I am, I am, tab sis mas I'm, lawv muab nyob ces lawv tias I'm, I'm, I'm no, I'm, I'm. Koj tsis tias I am a student, koj tsis tias I'm a student, I'm a student, I'm a student. Tsis tau yam, koj hais ntawd ces tau yam nkaus thiab yom. Ho tus no ces he's, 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 muab qhov nram qab he's, nws tsis yog he is no, ho tus ces he's no, he's. Ho tus no ces she's, tus no ces it's, it's, we're, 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 we are, we are, we're, we're, we're. Ho tus no ces nws tias you, you are, ces you're, tus koj muab tias you're, you're, you're. Tus koj yuav kawg koj lus ces koj muab koj tus nplaig kauv tus r, r ua tod. Ces tias your, your, nws kuj tsis yog your thiab, your ces tias your, your ces yog cov khoom, tias your ces yog khoom caub, your ces khoom caub. Ces tias your, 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 you are, you are, you thiab tus r ces you are. They're, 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 pov qhauv, they're, they, they are, they're, they're. Ces cov no yog cov ntawm no thiab, cov nyob tom no yog cov ntawm no thiab, cov los cov no los. He, he is a, he is a student. He is a student. Nws yog ib tug nam hias, txiv neej ntawd nws yog ib tug nam hias yom. Tus poj niam no ib yam nkaus, koj muab cov ntawm no koj xav muab coj ua tias tus poj niam nws yog ib tug nam hias, ces peb yog ib pab nam hias tias koj los tias nej yog ib co nam hias, tias lawv yog ib co nam hias ces nej muab cov no coj mus pauv rau cov no xwb yom, muab tus no tshem tawm, ces muab cov no coj mus pauv. Yog tias pauv koj pauv cov no ces koj yuav tsum pauv tus a, thiab koj tso rau tus a, tus a no ces nws yog, tus a no ces nws yog cov no no yog tias Siv rau ib leeg, siv rau ib leeg xwb ces nws yog a, koj siv rau tus a. Ho tias ob leeg nce mus lawm ces koj siv txhob rau tus a, koj rau tus a ces nws phiv, koj siv txhob rau tus a. Ces we are a student. Rau no koj cia li tias we are student. Thaum muaj student we are ces koj rau tus s nram qab. We are students. Peb yog ib pab, peb yog ib co neeg hias ne, ces koj tsuas muaj tus s nram qab no. Nws yog tias cov no lais tias coob coob leej, peb coob leej. We are students. Ces peb los mus, kuv rov qab qhia peb los mus ab ib lwm yom. I, kuv yom, qhov, I am, mus rau am. He, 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 los pub xais, tus txiv neej, tus txiv neej ntawd los pub xais. He, she, los pub nyees, tus poj niam, tus poj niam, tus poj niam. It, it, man, yog tias tus aub los tus miv los tias yam khoom, ib yam khoom, yog tias ib tug pas no nws siv rau tus man, tus it no. We, peb yom, peb yog tias peb ob peb leeg, peb coob peb yom. Yog phoj haus, phoj haus, Nplog phoj haus, Hmoob ces peb yom. You, koj los tias nej, caub los tias phoj caub, tus you. They, they, phoj haus, they, nws yog they, phoj haus los tias lawv, lus Hmoob tias lawv, lawv tias lawv coob leej ntawd, tias phoj haus. Ntxiv yom, nej muab xav pab nyuj li tias nej muab xav pab nyuj ua, tau kuv qhia xav pab nyuj, I am a student. Nej yuav tsum tus I, sau tus I mus rau tus am no, I am, I am no nkaus, txhob mus rau I is, I are no. Ces yog li nej xav pab nyuj ces nej xav yom, kuv muab los tus yaj rau qhov no rau nej saib no yom. Nej xav pab nyuj ces nej xav li no. I am a student. He is a student. We are students. Students. Ces nej xav pab nyuj ces xav li no, nws thiaj li thwj. Nej tsis txhob muab tus are no coj mus rau tus is no, ho muab tus is coj mus rau tus are no nws tsis thwj. Ces xav pab nyuj ces nws xav li no. Ab ntawm no tias, kuv ib nyuag qhia ceev zog, nej ho rov qab mus ab rau ib lwm, nej ho rov qab mus kov, rov qab mus nyem rov qab, nyem rov qab, rov qab mus ab dua, ab ob peb lwm, ob peb lwm thiaj cwj yom. Hnub no ces kuv qhia, kuv los qhia peb txog ntawm cov pab nyuj poj lauj, pab nyuj poj lauj ces tus positive, positive no pab nyuj poj lauj, nws poj lauj ntawm cov is am are no yom. Ces hnub no kuv los qhia peb los kawm li no yom. Ces lwm zaus peb mam muaj sij hawm peb mam rov qab mus kawm rau lesson 3. Ces hnub no peb mus kawm li no yom.